bercanda nih? Gue capek pulang kerja. Siapa juga yang bercanda? Orang namanya istri tuh kangen sama suami tuh ya wajar dong. Oh, abang nih sekarang mulai nyebelin ya. Bang! Allahu Akbar. Aduh, Ah, nak, aduh, aduh, Dia ketawa. Anakku, ngapain kamu di kolong meja kok kayak anak kucing? Tuh kan berantem lagi. Iya. Iya, mana si Jali? Mana Mang Jali ya? Lah, kenapa nanya sama emak? Kan tadi emak keluar kan lu berdua mau nolongin si Memet. Gimana sih? Aduh. Jali di sini, Po. Astagfirullahaladzim. Bukannya lu yang janji mau nolongin si Memet, kok lu malah baringan di situ? Ya elah, Po. Ade jatuh malah diomelin bukan ditolongin. Ha. Memang udah. Malah ditambahin. Atuh kumaha, Mak? Sabar dong, sabar. Kan kata engkong lu nanti juga akan sembuh. Kenapa sih badan gede doang lu ah? Kata siapa sakit sedikit, Mak. Ini sakitnya tambah banyak, Mak. Cenat cenut. Lu kena bola ya? Iya, nak bola. Maaf, Kumaha sih? Aduh. maaf, Babe kira itu meja. Lu paling-palingnya ya, udah tahu anak habis disunat, lu main bola, jadi kena dia tuh. Tahu itu kumaha sih? Aku mah nggak mau tahu ya. Ini anak aku terus sembuh. Hah? Emak sama Ayang kenapa nyalain Ian? Nih si Memetnya aja rese. Udah tau lelenya masih basah. Pakai ikutan main bola lagi. Berkumis dong, Be. Iya. Yang aku mah nggak mau tahu ya. Kamu terus obatin dia. Sok cepetan. Eh, ah. Ya udah, lu mah manja amat sih ini. Kenapa sih? Ayang. Ah, dia pakai apa? Pakai perban. Perban kumaha sih? Apa ini? Udah, pergi, pergi. Eh, pergi, lu kagak becus. Heran. Yaudah, Met, Babe pergi dulu ya, ya. Oke, semangat deh, Cayo, Cayo. Ayo, Babe. Mami. Oh, cucu emak, yang paling ganteng, yang soleh. Aduh, lagi, aduh. Kamu ke sana, kamu ke sana, Cicit. Dari sini, Babe. Dari sini, aduh. Gimana sih Bang Meman nih jam segini kok belum pulang? Ditelepon handphonenya mati. Oh, jangan-jangan nyasar nih ke rumah janda sebelah nih. Mentang-mentang jandanya Bahenol, aku juga Bahenol. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, pujian hatiku, aku berburuk sangka. Ah, gantengku udah Mun, Mun, pulang. Mun. Eh, jangan deket-deket gua. Eh, orang mau dipeluk kok biar romantis, Bang. Aku rindu. Mun, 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 Mun. Mun. Gua masih ada wudhu. Ini kayak Sri Mulat loh, Bang. Pas mau digini abangnya udah pindah. Mun, Mun, tolong Mun. Jangan sentuh gua. Gua masih ada wudhu. Ntar gua wudhu lagi. Eh, Muna juga masih ada wudhunya. Nanti kan sholatnya bareng. Muna, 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 jangan macam-macam lu. Abang, kita habis sholat bareng, istirahat bareng, terus semuanya bareng. Mun, gua gak bercanda nih. Gua capek pulang kerja. Siapa juga yang bercanda? Orang namanya istri tuh kangen sama suami tuh ya wajar dong. Gak bisa diajak romantis-romantisan sedikit. Ini apaan sih romantis-romantis, lu kebanyakan nonton K-pop lu. Hah. Eh, yang romantis itu India, K-pop. Eh, Bang, abang tuh jangan-jangan udah punya yang lain ya. Emang? Kagak lah. Oh, tak taruh selimutmu di luar, Jangan. sarungmu di luar, kamu juga di luar. Sembarangan lu mulut lu. Mama sama Abah berantem ya? Suara apa? Ada suara nggak ada orangnya. Iya, kagak ada wujudnya. Ada mata-mata yang kecil itu. Spionase. Waduh, gimana CCTV. Bang? Gimana sih dia? Ini gara-gara abang nih. Anak lu tuh. Eh, anakku, anakku, ya anakmu juga. Enak aja main tuduh-tuduhan. Tuh kan beneran berantem. Enggak, ah. Kita nggak berantem. Kita cuma diskusi. Iya, cuman ini abah nih kalau diskusi itu emang kayak orang demo, ngomongnya kenceng. Lu. Apa sih? Kamu kok dari tadi yang ngomongnya kenceng kayak toa masjid. Mana ya? Mun, gua nggak bercanda nih. Gua capek pulang kerja. Siapa juga yang bercanda? Orang namanya istri tuh kangen sama suami tuh ya wajar dong. Oh, abang nih sekarang mulai nyebelin ya. Bang! Allahu Akbar. Aduh. Nak, aduh, Dia ketawa. Anakku, ngapain kamu di kolong meja kok kayak anak kucing? Tuh kan berantem lagi. Hah? Nggak berantem. Kita ini bercengkrama. Iya. Meluapkan emosi-emosi percintaan. Oh, emang kalau orang tua kalau ngomong itu pakai emosi kayak gitu, Nak. Iya. Tapi nggak berantem. Noh, anak lo, noh. Ya biarin aja dia meluapkan emosi dong. Dia ngegebrak-gebrak meja Ya dong. bebas dong berekspresi, kok dilarang ini nggak Ekspresi boleh, apaan? itu Udah nggak kayak orang yang di boleh. Senayan pukul-pukul meja. Tuh kan berantem lagi. Emak. Wah, silakan. Sampai nyampe ke emak urusannya. Ya dipanggil dong. Al, Aduh, beraraan ini urusannya. Ih, yuk kita main ketak umpet. Ayo. Kalau aku yang menang, kamu yang jaga, oke? Oke. Yuk kita sweet. Ayo. Sweet. Karena aku yang kalah, kamu yang jaga. Ah? Kok aku? Ah. Ah. Mana toilet? Bocah. Tong, titipin TV ini ya. Oh, nitip. Iya, ini Om kebelet pengen. Nah itulah, ya. Nih, kasih tahu emak. Ya, bilangin. Aduh. Mau ke dalam nggak? Iya, ih, kagak kuat ini. Mau. Yaudah ya. Kita bawa ke dalam yuk. Ayo, 1, 2, 3. Hah? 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 Pecah. Pecah. Untung nggak ada yang lihat. Gimana nih? Ah, ha, aku punya ide. Ide. Ah. Astagfirullahaladzim, Jali, ya Allah. Kenapa makanan lo semua lebok? Gue sama anak cucu gue belum makan, Jali. Ingat-ingat dong. Ngomong apaan lo? Ya, ketelan dah ampelanya, Pok. Udah, makan yang benar. Kalau makannya lu pelan-pelan kalau makan. Astagfirullahaladzim, kok punya adik kayak begini banget sih lo. Heran. Li, mana tukang servis? Kok TV Empo belum juga dateng sih? Kagak nonton-nonton nih jadinya nih gua. Hah. Udah gue bilangin tuh mulut, abisin dulu tuh makanan, jangan ngomong, gue mana ngerti. Iya, iya. Pok, maksud aye kelarin dulu aye makan, baru aye disuruh. Kan aye belum kelar. Emang gue suruh sekarang? Udah dulu ya. Habisin dulu tuh makanan, baru lu cari tuh tukang servis. Iya, iya. Ujung kunyit lagi dimarahin emak nih. Ah, gue kerjain. Yang namanya makan tuh pertama bismillahirrahmanirrahim. Makan tuh capek. Makan pelan-pelan. Ingat sama orang-orang. Ini anak gue nih banyak, ada 5, cucu gue banyak. Heran gue. Tahu lo, Mang. Dikasih tau orang tua lo. Bukannya dengerin. Nyaut mulu kayak anak soang lo. Diam lu, orang lagi makan. Kenapa, Li? Hah? Ada apa? Oh, pedes. Oh, oh, oh. Kenapa sih? Ada-ada aja. Heran kenapa lo sembur? Ya lah, Pok, mana namanya pedes, mana bisa dikontrol. Lagi, Pok, orang ada kepedesan. Emang pada-pada bikin pusing aja. Li, inget ya, TV Empok, jangan lupa. Aduh. Maaf ya, nggak sengaja. Astagfirullahaladzim. Ah, bener-bener tuh tukang servis. Ngapa TV taruh di mari? Kalau hilang, jali. Bukan masalah harga TV-nya. Ini kalau dia nyanyi, beduk subuh baru kelar. Ah, benar-benar nyusahin dah. Kalau hilang bagaimana? Sebenarnya kalau gue lihat-lihat nih TV, biasa aja. Ntar dibilang, ini masalahnya kenangan.